Iziko elijongene nezifo ezosulelayo kweli iNICD lithi izinga lolosuleleko linyuke ngo-21.7% kwezi yure zingamashumi zigqithileyo kwilizwe jikelele. Eli zinga lolosuleleko lelona liphezulu susela ngoJanuwari kulo nyaka. Iphondo laseGauteng lelona linenani eliphezulu labantu bosuleleke yintsholongwane yecorona kwisithuba sosuku, nanjengoko ingabantu abayi-7,859 abosulelekileyo kweli phondo, lilandelwa yintshona koloni ngabantu abayi-1,402 abosulelekileyo. Inani labantu abasenale ntsholongwane abangekaphili kuyo liku-95,000. Iphondo laseGauteng lithwaxwe kakhulu ngumsinga wesithathu we-COVID-19 susela kule veki iphelileyo. Ezinye izibhedlele eGauteng zibike ukuba zigcwele qhu, ngelixa ezinye ziya ngokugcwala. Babalelwa ku-4,420 abantu abangeniswe kwizibhedlele zabucala nakwezikarhulumente kweli phondo. Uzokuthi kangoku basondele ku-500,000 abantu abagonyiweyo kweli lizwe, kodwa siyaxekwa isantya esisezantsi ehamba ngaso inkqubo yogonyo kweli. Kwiinzame zokunyusa inani labantu abagonyiweyo kweli, amanye amaziko ayabavumela abantu abadala abaneminyaka engama-60 nangaphezulu ukuba bafike kuwo bagonywe noxa bengabhalisanga ngaphambili, njengeziko mpilo lase-Alexandra eRhawutini. We are seeing a high volume of walk-ins who are coming for the vaccine. They are both registered, some of them they are not registered. However, we don't send them back. We do register. As you see, my colleague behind me is busy registering them. We register and vaccinate them, although we don't encourage them not to register on the system before they come, but we do vaccinate them. We further would like to encourage the community to continue with the hands washing to promote hygiene for 20 minutes and to continue wearing their mask and to maintain the social distancing as well. Abasebenzi bezempilo babongoza uluntu ukuba luthobele imiqathango yokuzama ukunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane, equka ukunxiba imask, ukuhlamba izandla nokuqelelana.